Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, bóinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 24 tarík, 2 mac, 2025, yíantu onorar muúntu asé kessú hóbor ainnom Arkanor. Toi foila sátor mazé zibá Arkanor mazé Murum koum zibá niki asé, mura bútor táke, endilla yad asé, aksoriyot farar hañsa hañsa táke. Toi ítarat asé gelle 23 taríkor din, gelle hailla 23 tarík, 2 mac, 2025 or din, Mondur elakar mazé kessú Murum farattú Murum cótor uore anik neeli. Ítarat asé, ítarar zuban loiyóre postar leikké, endilla Borma zubanot leikké, endilla bouta dóijje, dóriyóre de asé, ítara ki goijjé? Horotal goijjé. Añára Rohingya hotát horotal hoó de né, senda fiya goijjé de eriya. Toi kiyólla hoité gile, mein hóbor óilde, Mog bagir cenelor mazé edduilla leikké, militerir cenelor mazé edduilla leikké, endilla oinno cenelor mazé edduilla leikké, hóboror tahkik gorí failam de, ítara senda fiya gorédde kiyólla hoité gile, Murum hoó de zati ibáre Mog bagiye dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorér, beca beci ítarar fuain ókkol loizai loizaiyóre lara trenin dibolla loizai buli hoiyóre mari féler. Endilla Murum hoó de ibáre ziyót foiyót mari féler. Endilla Murumor maiyafuaindóre rep gorér. Endilla de asé bola zuri dóriyóre de asé Mog bagit gólibolla, trenin dibolla buli hoi, 13 bosóijja óite 50 bosóijja foijjonto loizar goi. Toi endilla Mogor midiyar mazé uçí aiyér, hóde Murumor fuain yar age kessú din age de asé, 100 foijjonto Murumor fuain de asé Mog bagiye loigiyé goi. Iínor de asé honó hóbor battiri nofar. Toi iínolla buli Murum hoó de ibá ziyata óiyore duniyaiye zani fare fán ítarar koum ibáre fúrai féledde tolla buli Arkanot tákiyore ítara de asé horotal gorédde eriya, senda fiya gorédde. Aziya dahá zadde hálot mutafek Ruáingattú aró himmot ola de baade udde Murum hoó de ibá endilla dahá zar. Kiyólla hoité gile Murumor fuain de asé bola zuri goríyore Mog bagir mazé golar, ítarar fuain mari féler, ítarare rep gorér, maiyafuaindóre dhoilla bodhoilla zulum gorér de yían bordac gorí nofari Bormat tákiyore, Arkanot tákiyore de asé ítara ki gorédde, senda fiya gorédde, no dhorai. Aziya añárar Ruáingar fuain kiyá Mog bagiye faileyó loizar goi, nizam mari táke. Militeri faileyó loizar goi, nizam mari táke. Uite faileyó loizar goi, nizam mari táke. Añára honókkan kiyót zai nofarir, ekconor mazé zai nofarir. Kiyólla? Añára dhuwá komzur de tolla buli. Añárattú lekóiya ódde gal maroiya beci, kintu dhuwár bolola hom. Yíanolla buli añára ki gorí nofari? Ekcon loi nofari. Báfi soó mor báiyain. Murumoré zulum gorédde yían Murumottú bordac nuaiyédde ar. Ebar añárar Ruáingar kessú de asé híjara ókkole, Ruáingar de asé kessú demak sára maincór fuain fuzzíyain de ki hoó, hóde añára Mog loi miliyóre táikkum Arkanor mazé. Endilla añárar Thungking sáfor de asé, zibá Lalfua hoilé hoó, Dhula hoilé hoó, zibá Borguar dhoilla eggúa Mir Ahmod Sidiki né ki hoó de yá, e Borguaiya de asé edinna social midiyar mazé kilip ziyán saijjé, Mog bagir loi bóle millé, Mog bagiré ítar de asé 14 guccí ziín maiyafuain asé, iín beggún Mog bagiré diyé, biya gorai diyé. Toi Mog bagir loi miliyóre de asé, fothu tothu maijjé, endilla dhoilla bodhoilla hotá hoiyóre de asé, social midiyar mazé kilip uddá lamaiyé de dahá zar de yían. Hétolla hoitó saidde, ebar Mir Ahmod Sidiki zibá niki hoóra Borguaiya, íte de asé zodi Mog bagir loi millé hoiyóre social midiyar mazé sínare kúliyóre zodi kilip lamat dóite gile, mor Ruáingar buzó de báiyain onoráre hoóidde, ítar zibá niki dhoóñr bazi asé, zibá añárar Thungking sáf, Bormar 25 zonolla de asé Argentina kuúrar mazé kes tuillé buli hoiyóre duniyar agagura kúci banadde de intarviu dedde, íbar de asé Dhula, zibá Mir Ahmod Sidiki hoór íte eriya. Te matta endilla maincé zodi Mir Ahmod Sidiki Borgoiya zodi hoódde óite gile, Mog bagir loi millé de óite gile, te añárar mein ducmon fottí uggúa Ruáingaye zano de ki Mog hoó de íba. Borma koumore muúntu de asé dháli saippá estemal gorí zulúm goijjé de mein honnúa, e foijjonto zulúm gorát asé de zaga bozagar fara ókkolóre tulí di di, ítarar só sommottí loizargói, ítararé kemot golaiyóre Arkanor mazé e foijjonto lagatar zulúm gorédde íba honnúa? Mog bagi. E Mog bagillói zodi añára Thung Insafor zibá dhula, Miramot Sidiki zibá Borgoiya asé, íte zodi millé hoódde óite gile, ítar kilif onorá fúni faribá. Zodi soódde óite gile aññí tulí di faijjúm, añárar koumor báiyainde galali goríbou hísabe nuaní. Fúniyóre bicí afsús lager. Zibá mein ducmon Mog bagi asé, ítarallói zodi Thung Ingor de asé dhula millé hoódde óite gile, ebar Thung Insafó Mog bagillói millé de yían sóbut noó néki? Toi ebar kes zodi uitará militeri Arkanoré eri di giyé goi, kes uitarálla tuillé de yíanolla añára kúci banadde óite gile, añárar ducmone zodi añáráre lagatar marat táikke de óite gile, e foijjonto endilla Busidongot, Moundot, endilla Busidongor Athtá Báingot zaga bozagat manúic ókkolóre farattú tulí dili hoto dhoilla zulúm ókkol gorédde. Hodún hodún thiañ há feledde, eto dhoilla zulúm gorédde. Baujud yó zodi Mog bagillói zodi añárar ekthibis ókkol milat táhadde óite gile, ítarar maa boinain beggún Mog bagiré dedde óite gile, Ruáingga koumor farsonal ducmon zibá asé, ítarallói ítara zodi miliyóre ham gorédde óite gile, añára Ruáingga koumor mosálaré muúmikká añára hál gorí fariyúm né? Yían tuáñráre tuáñra báfi soó sai. Bicí afsúsor hotá. Arjentina kuthor mazé de asé kes uiththé 25 zonolla, dui zonoré lama félaibolla kucíc gorér. Arjentina kuth ki bekuf néki? Giya de asé, kesor mein de asé, forika di óiye de honnúa, suiccani ódde. U Htin Kyaw kiyólla, ítara hókumotor mazé accíl de étalla bóli éttor mazé. Ítara zaga bozagar mazé ordar diyé de Ruáinggare mariyóre Arkanottú niyalai dibolla. Toi aró de asé ítara dunúzonor uddá basaibólla kucíc gorér. Ze Ruáinggar ekthibise kes tuillé bóli hoiyóre ítararé eres warent ítarallá niyalaiyé bóli hoi kúci gorér. Baade ze duwá de asé mein ducmon asé, e dunúare niyalai félaibolla kucíc gorér. Ebar zibá Ruáingga koumor ducmon zibá Mog bagi asé, ítarallói de asé thaim thu thaim miliyóre de asé ham horosó gorér. Ítararé basaró. Ebar Ruáingga koumoré Mog bagiye thaime thaime ódode marar roiyé, góttu niyalai féler, farattú niyalai féler, Ruáingga koumottú uwá dara hoité ehón Arkanor zobinot nái. Éilla gorí félaiyé. Baujud yó Borgoiya tará, Borgoiyar de asé zibá dhoóñr bazi asé ítara Mog bagillói miler goi. Bicí afsúsor hotá mor báiyain. Toi endilla arekkán de asé onorár muúntu hóbor tuli ainnóm. Arkanor mazé, ehónor thaimor mazé nizor fara sáriyóre, ín Mogé leikké diya. 5,70,000or uore de asé ehón rifuzi boinné. Mogor dec banat duwa, hána fani nofar, nizor gór bari nái. Ín Mog koumor hotá leikké diya, Ruáinggar gín noó. Ebar báfi soó, hon hálot. Etólla Ruáingga sommottí ziyót faiyé yíyot mani harí loi, loi zaiyóre dergói de hoçé. Mog, ziín pablik ókkol rasta rasta zúrer, Mogor dec banaiyé bóli hoi, ítararé hába de diya. Tendilla onorá thaime thaime dekór, Ruáinggar garí hoó, Ruáinggar bari hoó, Ruáinggar tottá hoó, Ruáinggar de asé sairkel hoó, zeto dhoilla jinís asé, beggín loi zai loi zaiyóre ki gorí féler? Baár mikká Mog bagiye besi féler. Endilla Mog bagiye aró ki leké? Ziín de asé gura gura koum ókkolor. Toi ICRC r riport eriya, 5,70,000or uore de asé rifuzi boinné Mog koum ókkol, hána fani nofar, gór bari nái. Bicí lamba gorí leikkíbo. Toi báfi soó ítarar hálot hondilla guzoredde yían. Te ebar ar dusára nombor hotá óilde, nisor post ziyán asé yíanor mazé lekédde, duniyai de asé Mog bagiré elzam lagai nofaré fán. Ki leké? Mog bagiye de asé, endilla Kuñi asé, endilla Sakma asé, endilla Mog koum asé. Itarar farailla ziín niki asé, itaráre Mog bagiye ki der, fara fara zai zai hátiyar der, training ó der. Kiyólla hoóde, duniyai hoibó bóli, pablikore kiyólla hátiyar dor, training dor, en hoibó bóli, aró endilla gura gura fuain ókkol loi zargói, dhoóñr dhoóñr burá manúic loi zargói, 13 bosór zoite uor mikká eriya. Loi zargói de inor de asé duniyai elzam lagai no faribólla bóli Mog bagiye ki leké? Hoóde ítararé de asé, Endilla musolmanor hátiyar dóijje de party ókkol, ARSA asé, RSO asé, endilla ARA asé. Hóde itará de asé aiyóre, ANDF asé, hóde itará aiyóre de asé hámla gorí no fare fán, itarare mari no fare fán, itarare marile itará nizor nize sómali fare fán. Planning hoçé lagai diyé deikkó né, Ruáingar fiçor uore. Mog bagi basibálla lagai diyé de fiç har gán, Ruáingar gán. Ze Ruáingar duwá ola e haddó asé, inor fiç lagai diyé uá, Mog bagi basibálla. Te endilla ziín Murung ókkol Mondur elakar mazé ziín sendá fiya goijjé de asé, toi itará óilde hon hon farar Murung, Mondor uttore bóle Siu-e fara, Kaingri fara, Saiduna Kuasung fara, Nera Gaing fara, baade endilla Ruedaing fara, Lemru Kesi fara, Kundaing fara, Murung fara, Murung in eriya. Toi fara inottú aró ki gorér? 13 bosór óite 50 bosór foijjonto Murungor fuain bad no der. Mog bagit góra feledde. Toi Samma ódde kuñíte furaiya Mog bagir mazé. Cótkara de asé ehón Mondu Busidongor mazé cótkara 60%, 70% Samma ódde kuñí Mog bagir fúañti. Toi endilla Aikkafor mazé yó de asé ehón militarir hálot beci hóraf, maramari beci soler, manúic ókkol beca beci rifuzi boner. Toi ar de asé militari abar Aikkafor mazé planning loi hoódde endilla hóboror mazé uri aiyéra. Aikkafor ziyólottú de asé fuain ókkol, bura manúic ókkol, hoicca manúic ókkol militarir mazé gólaibolla de asé ehón program cúru goijjé buli hoór. Toi yiánor mazé de asé manúic ókkol beca beci ferecanir mazé asé. Toi endilla de asé arekkán nisottú post tuille de yián. Myanmar engen de asé sazai uzi tana ziyán niki asé, yiánottú leikké de statement eriya. Ziíne de asé 2025or mazé Takkusuman Samuwe de asé pre goríbo, ítaralla de asé kanun eriya. Keén keén goríyore de asé cók goríbo de yián eriya habos. Toi bad baki dua goijjó mor báiyain, Arkanot ziín niki Ruáingga Mondu ódde Busidongor elakar mazé agagurat baki roiyé, iínor uore beca beci zulum soler. E muúntu Romzan aiyér, itarar hon hálot óibo de, manúicore de asé kemp gólaibolla buli Busidongor atthá báingor mazé yó ar de asé duiyán din baki asé buli hoór, ítaralla kemp toiyar ói zargoi bóle. Badhaka House ziyán asé, yíanor mazé Fanzi bazaror fugottú kemp de asé toiyar ói zargoi. Endilla Fanzir uore de asé kinése asé, eçiye baindé buli hoór kemp. Manúic de asé kempot gólai félaibolla. Toi kessú manúic de asé dáiya zaibolla buli program gorér, gañththi buska bañdí félaiyé. Toi Mog bagi aró hoilla cúndoijja planning gorí diyé, só mor báiyain. Zaga yíanottú hóbor loiyí de, gella hailla. Toi manúic ókkolore hoiyé de ki, tuáñrattú zodi Bangladec zagói foredde óite gile, tuáñra zaigói faribá, age de asé goru ziín cócommottí asé, íin de asé, tuáñra ki goró? Bendular mazé zaiyóre eçe de asé Mog bagir ejen ókkol asé, kumpani ókkol asé, Mog kumpani hoó, Bangla kumpani hoó asé. Ítarare besi besi thiañ liyai goi, tuáñra de asé zaigói faro fán. Cúndor gorí zulumot no foro fán. Toi kessú kessú maincé de asé, ziín goru cócommottí asé, iíne besi féle zai zai. Toi aibíccote ebar Mog bagi lok faile ódode thiañgún loi féler. Ebar Bangladecor ikká zaibar cóti yó lok faile thiañgún loi féle. Hondilla cúndoijja planning só mor báiyain. Toi etolla onora dua goijjó, Arkanor ziín Ruáingga mozulum maa boináin asé, ítaralla, ítarar hálot beci hóraf, hoibálla honikkáre rasta no far, honó net no far hoibálla. Toi etolla añára de asé kessú no dekídde. Ki bafe zulum gorédde Mog bagiye mor báiyain, hoilé sógor faní zaibói. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.